nempel. Mundurin, Bang. Tutup dulu, tutup. Tutup dulu, turun dulu. Turunin, Bang. Kalau nggak maju. Mau turun. Terus. Bang, ini berapa kubik? Hah? 3,5 kubik. Yang mana yang mirip? Dikit ya? Enggak mobil sama kayak gini. Mobilnya Tapi lebih kecil lah kayaknya. tadi pagi. Apa kemarin? Tadi.
Sajennya banyak banget lah. Hmm? Sajen. Kirain 7 kubik bang. Oh, tuh kubik. Masnya rasa ini. Iya, itu naik kan. Mas Tuh. sekarang nggak pas. Kalau itu kan pakai beko intinya. Iya. Yang Da- juga tadinya pakai itu cuma nggak dipakai lagi. Berapa ini tadi? 3,5. 3,5 kubik ya. Tanah dari mana ini bang? Dari Bekas apaan bang? dari yang ini Pitek. Sapi tank. Kok bagus? Oh mau bikin sapi tank. Pitek. Hmm. Baru mau beli. Tahu aja bang. Ada yang galinya teman Oh pantesan mau gali ini. sidang. Kayak gitu jatuhnya yang punya rumah nggak jual ya? Enggak. Jatuhnya udah free aja, buang aja gitu ya? Ini kayak gini tadi ya? Iya. Ya. Kecil kan? Sama ya? Paling beda dikit. Gedean mana bang? Paling beda-bedaan. Temen juga sih kayaknya kalau ketemu mah. Hmm? Kalau ketemu mah kenal. Karena gue sih nggak ini. Tahu lah ini. Tapi dia ngomong 4 kubik, makanya gue bingung. Ini berapa ini bang? Kalau full isinya ada 40. Ini kan takut pada jauh. Lemparnya susah udah. Iya. Lemparnya. Kalau muatannya full ada 40. Yang naikinnya kasih lemparnya. Iya. Kalau abang ya punya truknya ya? Iya. Iya. Punya sendiri bang? Iya. Enak mainnya. Setoran. Hmm? Setoran. Maksudnya? Bang. Racing. Bang. Racing. Oh. Berapa sih ini bang? Yang bekas 100 ke atas sekarang. Ini baru Bekas belinya kemana? Hah? Bekas. bekas. Tapi udah modelnya emang udah begini ya? Kayak gitu. Udah ada ininya. Tapi kan 1 rit lumayan bang.